pertama kali niki. Napi ja kapica, kénten tunas. Nggih, nggih, nggih. Titiang. Tiang bakal énggal ngalih karang kepatihan niki. Nggih, titiang sareng ngiringang pamargin Gusti Ayu. Pipi nyak ngiringang? Nggih, titiang ampun pacang ngelah. Lan bareng-bareng dadi panyeroan pipi. Dados panyeroan? Gusti Ayu ngudiang malih dados panyeroan. Sampun titiang dados panyeroan ring Gusti Ayu. Dadiné pipi sing ngrasapang kéngkén raos tiangé. Nénten, napi punika? Masih penyesa pipi. Tiang bakal dadi panyeroan di puri, pipi dini di karang kepatihan. Terus mawinan tiang bareng-bareng di pradiné bin malipuané. Tiang dadi panyeroan seken di puri. Tiang belog pipi. Tiang sing nawang apa-apa. Pang ada ajak tiang ngomong panak tiang. Terus mawinan. Yén ajak ngreraosan jak lén-lén to, pian. Dadi malénan sebeng pipi marang tiang orang. Gusti Ayu. Risampuné Gusti Ayu maosang pacang dados panyeroan. Samalih irika ring puri Gusti Ayu. Dados metu sebet manah titiang. Apa té uga sangkalin basang tiangé bibi suka? Sing kéngkén titiang. Apa biin ada sumeken baos Ida Déwa Agung Gedé? Yén cara pamulané. Gelahné mula, bin pidan jemeté. Kayang panjenengan aturang kapurian. Tatkalané bibi suka yu. Apa dikenah ayuné? Gelah misadia yu. Yén kéto ada sumeken baos Idané, apa tiang percaya? Punika daweg dumun, Gusti Ayu. Duaning sané mangkin tios pisan wicarané. Gusti Ayu dereng manjering parindikan Gusti Ayu. Parunukan aku nih, Bibi. Dadi tiang nawang, Bibi. Gusti Ayu. Kéngkén, Bibi. Dadi Bibi kan ngetelang yang peninggalan, Bibi. Orang Bibi pang tiang nawang, Bibi. Duaning Ida Déwa Agung Gedé sané mangkin sampun. Sampun kéngkén, Bibi. Bibi. Sampun kéngkén, Bibi. Ida Déwa Agung Gedé sampun marabian. Sareng marin Ida sané mawit saking Madaung Pura, Gusti Ayu. Udiang tiang déwék tiangé dijani, Bibi. Basang tiangé. Yén di motoné sumeken baos Idané. Maksud Ida selong tekening sembahyang. Yén kéné parunukané cingak erang saja pedoman tiangé, Bibi. Tiang bakal tangkil Idané jani. Pang sumeken tiang nawang kéngkén apa sujatiné kaya Ida, Bibi. Sampunang Gusti Ayu. Yén pipradiné nénten kagegahan Gusti Ayu. Sapunapi wéntenan Gusti Ayu irika ring puri, pamekas anaké aneh Gusti Ayu. Pang sepalan, yén cara maju suka paceleman tiang belus makejang. Pang tawang tiang saja parunukan Idané. Apa té sumeken Idané, yén tiang bakal ngantiang dogén di karang kepatihan. Basang tiang bakal ngajar gedénan, Bibi. Inggih, yén sapunika durusang. Nyén ora aman dong ini, Bibi. Saling dai panjang, kadi rasa ajin tiang masih nawang parunukan ini, sedonan tiang juga tangki, Bibi. Sampunang sumenia ring parindikan punika, kaon Gusti Ayu punika wantah kaon titiang taler Gusti Ayu. Bibi, wantah inget apa pesen tiang, Bibi? Alon-alon saking Gusti Ayu. Dadi ajerih tengah déwéké, dané Gusti Ayu ngraga tangkil ka pamurian, keltek pamargin dané Gusti Ayu. Ceglen. Yan suba beli bareng-bareng ajak adi, aduh. Mara beli ngerasa. Niki bos. Wareg tan penda bungah tan nganggo. Jagung, sampunang tiang ngajum-ngajum titiang. Beli sing ngajum, nanging yan beli sing maan bareng-bareng ajak adi, aduh. Rasa jak suung-suung keneh dengan. Mangkin sampun sareng titiang ngiring beli. Tan malih suung-suung. Mriko. Taman. Ke taman. Pun usan ring taman. Usan masucian mabersih, kebencingan. I Panjak sami mangda uning ring kawéntenan adi. Ya, mangda uning taler ring panjak-panjak. Nggih. Cingak adi. Lir, bungah, asri, inuprengga dening sarwa sari. Makejang pedagang kembang. Isap mara tan mari. Ngrauhin udiané gumanti pacang isap. Yanan niki wau becik. Yanan niki acara niki dalu. Dumadak I Déwa seneng. Kongos lima siram aja adi. Sing dija niki? Toyané. Kita nak maju sering poké. Nggih. Di pancorané. Wénten mau waka, niki beli parekané. Apa kami ngaénang beli kelawan ngadi? Aduh. Oh, sampun sedia aja beli. Kenapa penyiraman ini? Kongos sesingit. Asri. Ring sisinipun ngremun. Yén tamu nirika, sira teruning. Wah, dokter ada nak ngidep-ngidep kan? Toyan pancoran Déwa Ratu ning nyaman. Iya, dokter becik ya. Yén I Déwa ajak dini kadung kelangan atuh. Yén sap sing makidek-kidek. Yén kelangan bangé mesti nang. Kelangan saking Déwa. Oh, ini, ini. Ini sebenarnya. Sebentar. Niki nawang deh, yang masiran, yang sering seget, sira niki. Apa kayak malu? Pingin malu netes. Netes niki ya. Nak beli nu ngenang niki puri orang mana niki yang baru niki sira-sira. Beli muani pak-paknya nanti salah tampi ya mah. Baju rapi niki. Ada. Sing tawang. Tiang ten nawang jeroné, tiang matakon mangkin. Suwiran tiang mara di padini. Nyén sujatiné ragané dadi ada di tiang nak lakar mesra ngiring tiang. Mangkin-mangkin ja dumun. Sané iring titiang niki sapa sih? Tiang Agung Puri Mataum Purané. Bulan di Mataum tiang. Dadosné rabin. Suba dadi, jani dadi rabin Ida Beli Agung. Sing tawang lare tubak ka puri. Dadi menénan sempanga mara tiang orang dadi rabin Beli Agung nak kéngkén. Nek lagoné nyén tenaning lapian ade. Titiang panyeroan iri. Panyeroan di puri dini di korepan. Asa mangkin tiang sané wau. Yukene titiang nénten uning ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa. Awinang titiang nénten tangkil Ratu Agung Istri. Nah, dados sanget-sanget. Bangun. Panjang titiang. Napi dados titiang pacang ngarepin titiang. Dadi, larang, bangun, bangun. Nah, kéngkén né. Jelék sana, sebang iluhné kudané. Apa ada keberkahan itu di puri? Awinang titiang tangkil. Riantukan wénten pacang aturang titiang ring rabin Palungguh Cokor Déwa. Oh, tekan Beli Agung. Mana pun dong? Nasi tadi nawang. Nénten ada pacang salin arsa. Tiang salah tampi dadi pados sang orang nih gitu. Apa tuh kalau nih nggak kelanturan ada arta berano? Mas pipis ada. Sané aturang titiang nénten cokor parto. Mana apa lantas? Tetanduran Ida Ratu mangkin sampun mentik ring tengah basang titiang nggih. Nggih. Nika né pacang aturang titiang mangkin ring rabin Palungguh Cokor Déwa Ratu Agung Istri. Nénénan ampun Pak Wayan, ah. Beli Agung! Né mara sajan muani kaum né. Orang sing ada sing kéné sing kéto. Beneh san bajar pendidikan ipun beliné. Duh, nengil-nengil jani suba ngelah tetaneman saget. Ban kes jam-jam dua bulan né man mula-mula jani suba mentik. Lu bulan saget man ngalih gaya matanem-taneman. Ani ibu gedé koné enték né. Kenapa né, Ki? Bingung né lantas. Sing ngresep beli mamulan-mulan ujan-ujan mentik. Hei, niki tetaneman beli sampun mentik, lu bulan koné sampun di tengah basang né. Niki penyeroan beli né. Tapi beli né lén. Pura-pura tidak tahu. Jangan ngurus beli mana itu. Kan nyidang beli ngurus tiang kan boleh. Yang udah ini. Gaya beli dia sakit hati. Aneh. Aneh, aneh. Pasang dia nak mau sebetul sana. Beli berangkat. Terusan. Nggih, nggih. Aksana titiang Ratu Agung. Manah titiang yudine wawan apa kalang-kalangan. Titiang wantah nagih inggih. Manut semayane sane sampun langkung. Kaya tepal wacuka dewa ngendikan titiang. Yen sampun wantah tetarunane prasida mentik, manah titiang aturang ring ajeng. Mangkin sampun. Ida Hyang sampun wenten ing tengah kasih Ratu Agung Gedé. Nah, suksmang gelah. Ada nak maturang, pang sing kinucap miradana, patut ada pasuecan gelah tekening bena, pang nyak adung bakti kelawaning asih, bakti kelawaning suecane. Nenten sanang pawecane sampun. Pamekas Palungguh Cokor Dewa sampun mangkenang. Temaning eling ring angga. Yé. Titiang wantah ngaturang suksma. Gelah inget. Sajaban inget nak kal ngaden bang upah. Wala tegal tenan rima nyenak. Upah ne bang gelah. Sing jelen, ane sida ben gelah memang. Mula tuah. Sampun nggih, sangetang, sangetang. Men legakan nyak nampi upah. Mekenyung, kebat kuping nyen mirip. Amat ya melet nyen ngedel. Pang bin pidan ngelah sentana, ngelah pianak, belas di cuman lekah, mamitang lugra matur sisip, Ratu Agung Gedé, pang keto nak ngeraos ken panak nyi keto. Amat ya dot nyine, yan bena dot ngelah sentana, ngelah pianak. Dwagung, ipidan di purin, tek bena. Cangkah cumangkah, awak tekiak kupak, sacicing gudeg, dot nagih nunggah meru, ibu dot tumben kedat, awak bongkok maprenjel langit, sing pesan ngelah puna, tawangnya. Titiang beres semua. Yang nyak angkiane jadwal niki. Titiang kalau mau pamit. Menang, Adi. Pada mana niki? Weh, selamat makan aman sing. Dah salah tampina. Dija nyilane kesul-kesul, dija kisah-kisah, selelat-selet. Jani mai ngangkang ngegelah koné aku sing tawangé. Apa tapinya? Bakal entung nasné. Sudah mau seneng-seneng ada nak mulkul ngapa tanah. Yén mati ambli cepok tis ya, pang bo, pang sengsara nasné, keto pikolih jelmané keliwat bani. Sing tawang, nak sedeng manjang sana. Ane apa riyen ini? Déwa Ngening. Aksamang mémé. Méméné pelih. Méméné sing bisa ngaba padéwékan. Awas méméné jani ngadot panggonané Déwa Ngening. Mémé lem jengah. Yén kéné parundukané, buin mani pangadi pradéné Déwa lekad. Makejang pajaké bakal nyuriakin Déwa. Cening bakal kasengguhang pianak mabinjani. Lan maan mulih-mulih ngajak mémé. Mulih ka tanah wayahné. Aji. Selang titiang pusakan Aji napa puas Aji. Becik anduk palungguh Cokor Déwa mayang-mayang titiang. Dumugi kerta raharja wit sangkaning pamangkin palungguh Cokor Déwa Ratu Agung Gedé. Dadi sing marasa beneh. Dija mirib pelih beneh puang Kerti tekén pianak. Mawinan I Ayu nagih nebak ukodan. Nyai nawang. Gusti, yén ring parindikan punika titiang nénten pisan uning napi sané makawinang, Gusti. Aji wau rauh, Aji. Imulan wantah wau rauh, ngiring parayunan dumun. Puniki panyeroan druéné sampun ningkinang tiang masoda. Sampun ninguniang titiang nyantos, Aji. Ngiring parayunan dumun, ngiring, Aji. Nén. Yuk. Yén kéné wicarané tampénin Aji. Nang matatakan wanci Ayu nyurdang Aji soda. Maurah ban bé matekap ban sabala. Mirib sing srogopan ajin Ayu lakar ngajengan sodan Ayu né lakar. Né masoda. Cén awan buka kéto. Né soléh ban Aji nampénin. Mirib dija kuangan Aji makerti tekén Ayu. Apa? Panganggo mirib tuna ban Aji beliang. Nénten kirangang napi-napi titiang, Aji. Hah? Apa ajeng-ajengan? Mirib engkeb ban Aji sing baang Aji Ayu ngajengan. Yén suba kéto tumudian, kanti pajenengan Aji paling Ayu kaukiran nagih nebak ukodan. Titiang nunas ampura, Aji. Yukti titiang nénten matur wau nyelang pusakan Ajiné. Yuktiné, né wau titiang nak mlajah masiat, Aji. Hah? Inggih. Mlajah masiat? Yo. Yén terahin warih kasinatria adané. Wanin mula patut ia. Nyak cara atur Ayu tekén Aji. Nika sampun awinang. Napi malih Aji wantah dados pangabih. Kéwanten nénten wénten iriki ring jeroan serahina. Hah? Pastika sampun wénten taler mesah Ajiné. Di pradéné titiang néwék iriki ring karang kepatihan. Pang bisa tiang mélanin déwék. Nika sampun awinang wau titiang nyelang pusakan Ajiné. Sampun anduka Aji. Onen tang Aji. Mapané soléh rasang Aji kéné. Uling ilu kayang jani sing ada jelema luh mlajah masiat. Napi ten dados titiang mlajah masiat? Dadi kuala sing taén tepukan Aji janian. Titiang. Kén Nyai beneh matakon. Sawiréh seken raos beneh nyerang tekén Nyai, iring pianak beneh. Ada wicara jani buka kéné. Beneh matakon kén Nyi, Nyi patut matur. Iya, Mas Semar. Ah, napi ja, napi, napi nika napi? Titiang kaduk. Lén, kaduk lén. Kénten nolih dané Gusti Ayu. Kantun ring during durin titiang. Napi, Gusti? Né unduk né. Aturin beneh undukan kén beneh. Kénkén mirib aduh tén tawangi. Iya. kén. Kénten, gebeg titiang wau ring dané Gusti Ayu, manang pacang ajak meraib nénten, indik. Né kanti Ayu. Nedonang pajenengan uli di ukiran, nagih nebah ukudan. Eh, jelisit bulu marasa beneh. Rasa tan pakerti sing bani beneh medok kén tiang. Gusti, ritepengan mangkin ampurang pisan titiang, Gusti. Titiang sané iwang. Titiang tan uning ngiringang dané Gusti Ayu. Yé, né kéngkén Nyai jeg nyerajang, yé. Duaning agung dosan titiang mantuk ring Gusti. Pinaka penebas, wantah patut titiang pacang ngaturang urip titiang, Gusti. Durusang titiang sampun pademang, Gusti. Yé. Keselek rasa ulun. Nang né jenaran metur, kéngkén né cening do jak uleling. Sing pragat kal ulun né beling. Duaning sané mangkin dané Gusti Ayu sampun. Benar, benar, ya. Sampun, sampun. Dané Gusti Ayu sampun. Hah? Dané Gusti Ayu sampun mobot sané mangkin, Gusti. Hah? Beling pianak beno. Aduh. Apa puaran beno mudian sing. Gusti, ten sandang bes banget pacang pariselsel ring indikan puniki. Menawi ta sampun sancita karman Gusti, taler sancita karman dané Gusti Ayu, Gusti. Lacuran beno nyak jani cara sesengak, cara tuduhé uga. Yén jani mémén ya Ayu ngadin beno. Jani nu tungkakané besih. Emas belik. Ning. Nah. Aji sing nyesel ukudan cening. Cén awanan buka kéto. Sawiréh nyén mirip né malu. Raja Déwata cening né makardi ka kéné tekén alih. Leluhur cening makardi ka kéné tekén alih. Mawinan sing dadi empasin jani. Aji nepukin cening ngabit. Nah, aji sing mapisalah. Walau Néta takonan aji tekén cening kéné. Nyén ajak cening ngardining belingané. Mirip lek cening ngirang ukudan tekén ia. Nyén apa? Goban cening mirip sing adung ajak ia, bocokan sanget cening. Nah, kala cening nyamat tekén aji. Aji masuaka tekén ia. Tuarané cening duang lah kalangono somah. Kala ia ngangkanin duén. Balik aji cening idih aji tekén ia. Lipat aji ajak aji mulih karang petangkian. Pang dadi ban aji ngupakara né. Mapan yén tan upakara beling cening, bén mati bén. Bles, lantas, lantas. Pang sing kasengguhan panau. Aji sing atuh. Napi té aji kantun suéca ring titiang, Aji? Suécan aji kaliwat. Yén mulan aji wantah suéca, sampunang aji nakénang sang sapasira sané makadi ring sajeroning garban titiangé. Waluyang titiang déwék titiangé mangkin sedeng matatu, Aji. Napi telas aji pacang wés tatu titiangé malih mawastu roh gréng. Yén mulan wantah sapunika pademang titiang, Aji. Né cening madan salah tampi. Yén aji nak mula matindih tekén pianak, apa bé nu madan nyeleg cening ukudan madan ijo. Jelék cening tuh né naman apa? Nang bedadi au. Bin mani bin puan aji mula misadia, né di telapakan limah aji lakar. Tindih aji lakar rupa kapan. Nang tegar. Nyén ajak cening. Titiang aji Pacang séda, Ji. Hah? Éh, yuk. Kéné nah. Apa penadian né makadi ajak Ayu? Apa kesaktian né? Édéhan né dadi Gusti Agung, reraman Ayu, mula jadi lakar betiné. Tinggal modal yo né. Wéh. Tadi nak guru tadi yo. Né pangamah yang kona. Éh. Ipun nénten uning napi-napi, Aji. Sudah kena menangkong gini ya. Salah. Tuarané nyi mirip nepukin, Yi Ayu pecakut ajak jemongan. Kéngkén, mirip ada kasak isi tepuk nyi di jalan. Nak truna, ya tuh nak tua, sabat sakit bener. Nénten uning napi-napi ipun. Wantah titiang kémaon sané uning parindikan ipun niki, Aji. Imulan Aji nénten seneng nyingakin titiang malih bajang. Mangdané sampun angwin sangkaning titiang letahin karang kopatiané, pademang titiang, Aji. Sampunang Gusti Ayu. Duh dados nascarya Gusti Ayu pacang aturang angga. Sapunapi putran Gusti Ayu sané sakantun ring sajeroning garba Gusti Ayu? Saang tiang bakal dadi ketedan bumi. Ngadenan tiang mati. Yén tuwek iba makena, pang sing dadi kegedegan bumi. Bisa lakar mulih lemeliat tegena laman ibané. Sing kadi kéné basang ibané, apa iba mulih balik ke Karang Patian. Iba nawang, apa tongos jago kéngkén teka jago. Sing jeg ngartinin, yén alih rastih di langité nyunarin jagat, patut ulah anyep-anyep, nolih jegég ko balik-balik. Mau balik. Nah, rumasa ia Ayu ngelah pianak bangsa nu balang. Duk kandi iba mapangidian seger raman ibané. Bisa Ayu tampai iba. Iya. Gusti Ayu, melah-melah bibi di Karang Kepatihan tepang yang alih mati bibi. Gusti Ayu. Titiang pacang nyarengan pamargan Gusti Ayu. Iya. Iba maling. Sawiréh iba sekan maling, nyah patuh daya, madah ben mani ben pang iba tas bobling. Tolih iba. Iba karo wong nebak bukané ibané, ya. Reraman ibané, sing jelakar matanglah bukané ibané, pencegé kok bersih. Walau sing dini di natah karang kepatihan tanpa begitu. Tanpa ibané, elek juga. Jadi payu pasadang melalui Gusti Ayu. Gusti. Iraga, luh kéné sing ngidang. Sampunang, Gusti. Nyet kira pada banyak katidih di kene kene. Angen ben kopat ni pada jegég. Nih, anakin dana penjago. Éh, iya. Tahu ya. Budi kemo jadiaken iraga bareng matiang kenal di Gusti Patih Agung. Aduh, sing ada naida tulung dini di tengah alasé. Gusti Patih sampunang. Sampunang. Oh, mapan tugas iya kono iki. Mapan tugas. Gusti Ayu. Wali betul. Né sajan suba jani kersedang putran dané. Duh dadi sing pariangan dané Gusti Patih Agung. Sampunang Gusti. Aduh. Gusti Ayu. Aji tekén Ayu, marep tekén Agung. Sing kanti kéné pianak benul. Nyai, lis. Ya, ngejek tiga gini. Cek jelek. Misi ngetelan dia. Gusti Ayu, buin sangkaning dresta baktin titiang, diastu asapunapi kawéntenan Gusti Ayu, titiang gumanti wantah pasang. Buin sangkaning dresta baktin titiang. Gusti, banget pimungsur titiang, Gusti. Kaon miwah becik taler Gusti sané nerbanang. Eh, yén ibu tur kena bangku, mungkin. Nih, nih, cuma jak cepet, Bang. Lo cang oré no. Édéng-édéngang Gusti Ayu. Sakéwanten ampurang titiang Gusti Ayu. Lan dados antuk titiang pacang krama béla ring anggan Gusti Ayu. Duaning sané mangkin ajin Gusti Ayu sampun nénten seneng. Iring sampun kaon saking Gusti Ayu. Nyén ané ajak kau. Yén sing segan maling patuh barang aja. Matak polo tepang belik, mesem belik pajak. Apa yé? Oh, angen. Angen bikin pianak Jaya Agung menjadi ini, angen. Jak coba menebak, Ibu. Jak bangko, Ibu. Bén mani, bén puan, ketaon Ibu pangsik nang tundukan ya. Punika wantah ajin Gusti Ayu. Diastu kaon pamargan tami. Ten dados Gusti Ayu pacang purun. Alpaka guru kawastanin Gusti Ayu. Gusti Ayu. Gusti. Sapunapi dané Gusti Ayu, Gusti? Gusti Ayu. Aduh, Gét, Gét. Dados pamangkin. Mara. Bena inget, Gét. Gusti Ayu. Éling-élingang Gusti Ayu. Yo. Titiang pajuman Gusti Ayu. Ajiné, yo. Yo. Gusti Ayu. Dija. Yén sapunika, ngiring tulungan tamu kali. Tangkila kalawan Sang Resi Begawan. Woi. Sigra lumaku mangkin marahaning antariksa. Paling alih-alih ni wenara kija kadén lakuna nak lingsir ibuk. Nah, yén tutur bekas atuang bapan wenara, nah rumasat buron, sing ya rungu tija ya kaduka pingon melali latih. Nah, bijang sing teka. Nang nang ati sing dijuang api anak wowo nak maling itu. Nak ya ngelah pengerasa. Dijuang sing menekang pelungguh nak lingsir. Apa kudiang meneng cewek ya dini. Antos ne malu bencang si opo. Aduh. Oh, notu, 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 notu. Duri ya, duri. Bawa nang manggis, oh. Lingkar ya, gedé. Kéné ngamah kabiau saliu né, gitu. Bo, bo ngintip-ngintip nak manjus, ah. Ah. Gitu ya. Biasa dia nak manjus, kemo apa ya mau keper. Sing jodoh gitu. Ais, nyak cara Sugriwa. Ais, gampang cara Sugriwa. Hei, ini nah, Benara. Cai nak kepenikang tangkil tekén Ida Dang Begawan. Ring gumi paling, yén wacana apa, kal ketiba ada, yén tiang sing manut dang, lan tangkil bareng. Jalan tangkil ke pasraman, sud. Wah, tangkil lo mangkil. Nah. Bangkas saja ngomong. Saja, anu, Kunara, jalan paingalan. Iya, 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 iya. Loh, kok parah, Bang, ya? Main, main, main. Tios, para pawan, palungguh ratu. Rumasa angob titiang ring kawicaksanan palungguh ratu. Rasa suksma bapa kapining cening ngajak makejang. Sakéwala aksamang, Ning. Dadi kondén prasida bapa mapaica apa kapining cening. Pinaka pawales pangubaktin cening kapining bapa, Ning. Titiang taler sapunika, kémawon sida antuk titiang ngaturang suksmaning manah santukan ledang Palungguh Ratu nuduk titiang nganggén parekan iriki saking sué sampun nunas. Petulung saking kauripan. Iya, iya, mabener kaya kaying saturan cerakan. Né mapan suba tengai, Ning. Bapa lakar nyurya suana, Ning. Nah, cening patut ngalih. Leres sekadi tiang. Nah, ada. Tiang pangandikayang Ida Hyang Begawan, jadi padahal Ida Sekar. Man, Wenara kéngkén bareng. Ah, masih suung di pasraman. Oh, gitu. Dini, duit kita di pasraman, Bang, yang ajak tadi. Nah, baik, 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 bareng aku. Angkiang ya gangsal jak lingsir di kerajaan. Baik, baik. Oh, lumaris, lumaris. Dija nasiné musti mabé jaé, sing ada nasi mabé aluh. Dasaré ulian magaé krana maan iraga merta nasi. Sing ada nasi bakat ulian aluh, jabana begendong, sing dadi nasi dikit. Nggih. Kang Wang, bekel ngamune malu. Nah, Kang Wang. Ingat dong, dah ngadua. Lautan berjalan. Ya, Bos. Nah. Suba neked dini di alasé. Man. Cai ngalih saang luir woh-wohan. Man. Cang ngalih bunga magantungang jang nasi malu. Ya, biar yang semua man, makejang totoné salu alih tuh. Dén medal, dén meliputan lantas. Coba dén jagalan semutnya. Pecah bungut jeg sambel né, Bang, soal kabéh. Entong, jangan bodoh. Nah, nah, nah. Bis, bis, nah, ya. Wak sot, sambel mau kebak kok. Mau genep apa? Ini aja. Mau takut ah. Ayo, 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 ayo. Lah, sinan yén maling né. Udah. Apa? Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Milu, udah. Wéh. Kenal. Tawang, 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 tawang. Tawang. Nice. Srét. Nah. Srét. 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 Nah, ini masih dayo. Kalau wajib, nah. Wih. Oh. Kemudian carane nak duduk. Man. Jani ke pasraman, nah. Udah, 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 udah. Lat, udah, udah, udah. Oh, wayang, wayang. Piong! Wih, bawa pasang dalangé. Dalang sikit gedé. Ah. Aja ning wayang wék lah wayang. Dalang, dalang apa? Jok, jok, jok. Dalang apa? Eh, kencang. Oh. Tak, tak, eh, tak, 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 tak. Halo. Saya. Tiga sing ngedep kacung, Lek. Tiga sing ngedep kacung, Lek. Énggalin, énggalin, Sat. Ayo, ayo, ayo. Nawegang titiang Ratu Sri Hyang Begawan. Wénten anak ayu. Duduk lu, Genaro, nih. Né anak butuh padané. Né mara tungkat babi. Yastu matiang bapa sing ada tata krama. Aduh. Hei. Sing tawang ngoyong, ci, siap, ci. Isi. Coba tadi gaé nak butuh. Oh, gaé nak butuh. Udah begawan.